Ça va, ça va, lḥemdullah. Lḥemdullah. Amek le match n yiḍelli, iɛǧeb-ak a sidi? Iɛǧeb-iyi bien. Teẓriḍ, lukan le but-nni n Buɛaliya. Lukan di l'Europe, ata ixdem le tour du monde. Wallah. Wallah, c'est vrai. Sauf Maradona. Xaṭer ḥaca Maradona d Messi i yettmarkin des buts am widak-nni. Ah oui, hein? Iɛǧeb-ik mliḥ, hein? Oui, mliḥ. Nitni ttaddamen ad ṭṭfen deg le centre, à partir du centre, ad idribli quatre, cinq, six joueurs, u ad yernu ad imarki le but. Oui. Sauf Maradona et Messi i ixeddmen akka. Oui. Eh, nekkni l'essentiel, wwin-d les trois points tura. Pour le moment, mačči d Buɛaliya i d lmuckil. D lɛali-t, non, yeɛni, c'est-à-dire, acu bɣiɣ ad k-d-iniɣ, c'est-à-dire, lukan di l'Europe i t-imarka akkagi, neɣ ad ixdem le tour du monde. Voilà. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Ur tewqeɛ ara, c'est-à-dire, ṣṣaḥafa neɣ les télévisions, neɣ ḥaǧa, ur tewqeɛ ara. Ur d-hdiren ara aṭas fell-as, d ṣṣeḥ. Ur d-hdiren ara. Mais ula d le but-nni n Mwaki diɣen-nni d lɛali-t, ah. L'action, c'est l'action-nni. Yettiki-d, d'ailleurs, ula d netta, ula d dinna yekka-d, d netta i d-ixedmen l'attaque, yessunṭri-d, iruḥ-d ar wanwa akken mi d-ifka ballon, netta yerra-t, ẓriɣ ma d Gnina neɣ anwa imi t-yerra, mbeɛd yerra-t. Yerǧa ur d-ifka, voilà. Yerǧa yefka-t-id i Mwaki. Ɛlili yefka-t-id i Mwaki. Voilà, d Ɛlili i t-yefkan i Mwaki, xedmen une action collective, c'est un joli but, voilà, hadi hiya. Oui, d lɛali, akkenni, amar ara rebḥen akka 3-1, d lɛali, amar ad s-xedmen i Wehran akkenni, ça va nous faire plaisir, neɣ xaṭi? Ncallah ad rebḥen, ncallah uma d win ad rebḥen, ad rebḥen. Ad leɛben amek akka leɛben akked Bayern kan, ils vont gagner, ncallah. Sur les côtés, parce que xaṭer nihni ad d-asen daɣen si la défense, ad ṭṭfen la défense. Axaṭer nihni, ma yiwen un point, ça leur fait plaisir, c'est un grand match i xedmen, voilà. Donc, oui, ilaq ad uraren, ad leɛben sur les côtés, bac akken ad markin des buts, ncallah. Absolument. Absolument. Voilà. Atan Wehran, ula d nettat tesɛa le problème akkin n la gestion, ayen akkit. Acu tettwaliḍ deg-s? Sɛan problème, mais akked la JSK ttargin akk les problèmes, c'est ṣṣeḥ, ṣṣeḥ. Avec la JSK, ad tafeḍ l'équipe-nni temmut akkit, mais avec la JSK ad tafeḍ tḥayam. Uɣalen-d ddunit, c'est pas amek akken, am akken ur ttqaraḥen ara, am akken ur hliken ara, am akken ur sɛan ara les problèmes, voilà. Am akken yettawi-ten nnif, ilaq ad ruḥen, ad d-rebḥen la JSK, voilà, yettuɣal-iten-id terwiḥt, oui. Ad k-d-fkeɣ un exemple kan. Ad iɛeddi la période-nni l'aller. Oui, oui. Larebɛa, acḥal i qqimen xedmen la grève, les entraînements, ur ttentraînin ara. Oui. Armi d-iqerreb lmatch JSK, uɣalen-d akkit, uɣalen-d akkit, xedmen les entraînements normal. Oui, oui. Tu vois tura. D ṣṣeḥ. Voilà, c'est ça. Alors, pour la JSK, ttpréparin-as. D'ailleurs, la JSK, c'est pour ça tegdar en Afrique. Oui, oui. C'est pour ça que tuɣal, c'est le géant d'Afrique. Parce que chaque équipe ara d-yasen, oui, neɣ uɣur ara truḥ JSK, tessuffuɣ-d akk ayen yellan deg-s. Absolument. Les tribunes ssuffuɣen-tent-id. Bac akken ad txedmem un bon match, u ad terbeḥ. Voilà. Alors, JSK, tsemma tmotivi-tt, les matchs-nni tmotivi-tt bac akken ad d-ssufɣen le grand jeu. Donc, c'est pour ça yuɣal parmi les géants de l'Afrique. Absolument, absolument. Tesɛa lhiba. Voilà, tesɛa lhiba, bien sûr. C'est normal, bien sûr. Eh oui. Tesɛa les coupes d'Afrique, bien sûr, tesɛa lhiba, tesɛa lhiba. Oui. Voilà. Eh ben. Eh ben, akkagi, ncallah kan, ncallah ad terbeḥ, voilà, ad terbeḥ le match akken diɣen. Terbeḥ, ad terbeḥ, ncallah. Ɣas difficilement, mais ncallah ad terbeḥ, ncallah ad terbeḥ, ncallah ad terbeḥ, ncallah. Voilà. Ad ternu ad d-tawi les trois points-agi, ncallah. Ad tebɛed akk définitivement ɣef la zone dangereuse, ncallah. Atan Bouzidi, Bouzidi. Avec Bouzidi, c'est-à-dire, yeɛǧeb-iyi lḥal, mi akken yettɛeggiḍ fell-as, ini wa yiwen ujwir akken yessexṣar cwiya, yettɛeyyiḍ fell-as, yettɛeyyiḍ fell-as. Absolument. Yeɛǧeb-iyi mliḥ l'action-nni bien. Oui. Iɛeggeḍ même ɣef Gnina diɣenni. Gnina imi teẓriḍ un coup franc, un coup franc très important, arrive les 18 mètres, iruḥ ad t-id-iwet, yefka-yas-t i le joueur adverse. C'est vraiment un ratage extraordinaire. Voilà. Yezɛef fell-as, mbeɛd iɛeggeḍ fell-as mi d-iruḥ. Voilà, yezɛef, voilà. Donc, c'est-à-dire, Bouzidi yesɛa la grinta, yesɛa la grinta, yessen amek ad démotiver les joueurs bac akken ad fken ayen yellan 200%, ad lɛeben bien, u ad rebḥen, ncallah. Ncallah. La lxir, la lxir, ncallah. Voilà. Eh ben, tanemmirt a Saɛid, merci beaucoup. Ma yella kra ad d-ternuḍ, asawaḍ ɣur-k. I kunwi, yella ugeffur dinna, yella ugeffur dinna ɣur-wen? Yella, mais cwiya kan, mačči xilla. Wallah. Iwet deg yiḍ-nni kan, wallah, deg yiḍ iwet, leɛca deg yiḍ iwet, ma yella ṣṣbeḥ-agi deg wass, ur iwit ara. Yella usigna, yella usemmiḍ, mais lgerra ulac, ageffur ulac. Nekni d asemmiḍ, wallah, d asemmiḍ dakini. D asemmiḍ mliḥ. D'ailleurs, twalaḍ la photo-yakini, ṣṣbeḥ i tt-id-ṭṭfeɣ, d asemmiḍ, vraiment, yeqqel-d usemmiḍ. Voilà. Dinna ẓriɣ la vidéo-nni, yerna mmi atan dinna Tizi Uzzu, ɣer dinna yella ugeffur xilla dagi. Oui. Eh ben, tanemmirt-ik a Saɛid, merci beaucoup mi d-tekkiḍ yid-neɣ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Dda Muɛṣi, bonne soirée, à la prochaine fois, merci. Bqaw ɛla xir. Ṣaḥa.